Dedikoducu, dedikoducu, dedikoducu. Modern Sapiens'in yaklaşık 70 bin yıl önce edindiği yeni dil bilgisi ona saatlerce dedikodu yapabilme şansı verdi. Kime güvenebileceğine dair bilgi, küçük grupların daha büyük gruplara dönüşmesine, dolayısıyla da Sapiens'in daha sıkı ve karmaşık işbirliği yöntemleri geliştirmesine yol açtı. Böyle bir giriş yapmak istedim. Ben Elif, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün Sapiens kitabı hakkında konuşacağız ama A'dan Z'ye konuşmayacağız. Sapiens kitabında geçen dedikodu ile ilgili önemli bir kısım var. Onun hakkında konuşmak istedim ben. Ben bu kısmı okurken çok eğlendim ve çok şaşırdım. Onun dışında da bu kitabı kimler okumalı, kimler okumamalı, ben bu kitabı nasıl okuyorum ve beğendiğim, örnek aldığım birkaç bölümden bahsetmek istedim. Şimdiden vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, Sapiens'i ben bir online kitap dinleme sitesinden dinliyorum. Daha doğrusu uygulamasından dinliyorum. Bu uygulamayı ilk defa indirdim ve 30 günlük deneme süresine başladım. Bayağı da memnunum. Yemek yaparken, temizlik yaparken, gün içerisinde tüm diğer uğraşlarım içerisinde dinleyebiliyorum kitabı. Böyle muhtemelen kurgu kitapları galiba yine elimle açıp okumayı tercih edeceğim ama bunun gibi bilimsel kitaplar olabilir, kişisel gelişim kitapları olabilir. Bunları dinlemeyi tercih edebilirim. Sapiens kitabına gelecek olursak, kitap bildiğiniz üzere çıktığı günden beri çok fazla tartışılıyor. Evrimle ilgili bilimsel kaynaklar var, tarihle ilgili, sosyolojik kaynaklar var. Hepsinin aslında toplanmış bir biçimi. Yani Sapiens kitabını okuduğunuzda muhtemelen birkaç kitabı, hatta birkaç yüz kitabı aynı anda okumuş gibi olabiliyorsunuz bilgi açısından. Ama bunun yanında bilgi tabii ki bir bilim insanının anlayacağı düzeyde değil, normal bir insanın anlayacağı düzeyde biraz daha kolaylaştırılmış şekliyle yazılmış. Bunun dışında yazarın da kendi fikirleri var. Fikirleri yer alıyor kitapta. Tabii ki buna katılıp katılmamak size kalmış bir şey. Ama ben kitabı çok faydalı buldum ve birçok konuda da fikrimi, yani bakış açımı değiştirdi aslında bakarsanız. Kitabı kim okumamalı, ona gelecek olursak. Kitapta çok fazla kuzen şempanze lafı geçiyor örneğin. Yani evrime dayalı bir kitap. Bu laftan, yani bu cümlelerden kesinlikle rahatsız olan kişiler hiç kitabı okumamalı bana göre. Ama evrime inansanız da inanmasanız da, daha doğrusu evrim teorisine haklı bulsanız veya bulmasanız bile bence kitabı okumalısınız. Dediğim gibi sıkı sıkıya bağlı olan kişiler okumazsa daha iyi olabilir onlar için, zaman kaybı olmaması için. Kimler okumalı noktasına gelirsek, ben özellikle lise ve üniversite öğrencilerinin okuması gerektiğine inanıyorum. Çünkü kitabı okuduğunuz zaman insan davranışları üzerine de çok farklı bir perspektif kazanıyorsunuz. O yüzden çok hoşuma gitti. Şimdi kitapta öncelikle benim ilk şaşırdığım şey şu oldu. Ben Homo sapiens'in insanlardaki tek tür olduğunu düşünüyordum. Yani daha doğrusu insan türünün adının Homo sapiens olduğunu düşünüyordum. Fakat Homo sapiens aslında şu anda yaşayan tek insan türüymüş. Homo türleri arasında, yani insan türleri arasında birçok insan türü varmış. Fakat bunlar bir şekilde ölmüş veya Homo sapiens tarafından öldürülmüş. Bu beni çok şaşırtmıştı. Bunun neye dayanarak öyle düşündüğümü, neye dayanarak öyle bildiğimi bilmiyorum açıkçası. Yanlış bilgiymiş. Ben ona çok şaşırmıştım. Kitapta 3 tane devrimden bahsediyor. Biri bilişsel devrim, diğeri tarım devrimi, üçüncüsü sanayi devrimi. Kitapta öncelikle bir evrimden bahsediliyor, nasıl var olduğu, milyonlarca yıl öncesi. Daha sonra insanın sanayi devriminden sonraki modern insana geçiyor. Sosyolojik analizler yapıyor. Kurgu olarak, yani insanoğlunun, modern insanların kurguladığı ürünleri, devlet gibi, sosyal firmalar gibi ya da din gibi, dini de bir kurgu olarak öngörüyor yazar. Bunlar gibi şeyleri inceliyor. Geçmişten günümüze etkilerini de inceliyor. Şimdi dedikoduyla ilgili kısma gelecek olursak, dedikodunun aslında geçmişteki Homo sapienslerin bilişsel dil yeteneğini geliştirdiğini varsayıyor.
yazar. Daha doğrusu bununla ilgili bilim insanları böyle düşünüyormuş. Şöyle geçiyor kitapta. Dedikodu sıkça kötülenen ama aslında kalabalık gruplar halinde işbirliği yapabilmenin de temelini oluşturan bir beceridir. Şimdi bunu okuduğumda ben çok şaşırmıştım ama bununla ilgili, yani dedikoduyla ilgili zaten bazı bilimsel çalışmalar da var aslında. Dedikodunun arkadaşlıkları geliştirdiğini, iki kişinin yaptığı dedikodu, üçüncü kişi hakkında yaptığı dedikodu o iki kişinin arasındaki dostluğu güçlendirdiğiyle ilgili çok güzel araştırmalar var. Tabii ki gördüğümü çok şaşırdım, eğlendiğim de bir bölüm oldu. Her seferinde de böyle Yasin'in, Survivor'daki Yasin'in Evrim'e söylediği sözler aklıma geliyor. Çikolata İnsanlar yaparsın hepsi. neyi buldular? Ateşi, Ateşten sonra bir şeyi böyle dedikoduyu buldular Evrim. bir şeyi icat Bunun dışında yazar şuna inanıyor. Dedikodunun da bir sınırı var. Ve bu sınır 150 kişiyle maksimum oluşabilir. 150 kişinin dışında grup bundan büyük olduğunda çoğu kişi ne diğerlerini yeterince yakından tanıyabilir ne de etkili bir şekilde dedikodu yapabilir diye açıklıyor. Bunun dışında benim kitapta özellikle üzerine düşündüğüm bir kısım var, bir teori var. Bu da bana çok ilginç gelmişti. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi geçmişteki atalarımızın avcı toplayıcı olduğu üzerinde bir söylentiler var, bir teori var. Ve bununla ilgili kanıtlar da var elbette. Ve günümüzdeki obezitenin aslında genetik kodumuzda yer aldığı bilim adamları, bilim insanları tarafından teori ediliyor. Bunun altyapısında şöyle açıklıyorlar aslında. Geçmişteki atalarımız avcı toplayıcı bir düzende olduğu için avını yakaladığında hemen herhangi bir hayvanın, vahşi hayvanın saldırısına uğramamak üzere hemen tüketirlermiş ve kaçarlarmış. Ve bu yüzyıllar boyunca böyle sürmüş ta ki tarım devrimine kadar. Ve bu günümüzdeki insanların da aslında genetik kodlamasında yer alıyor diyor yazar. Ve buna göre de insanlar modern hayatta koca koca binaların, apartmanların içerisinde olsa bile ve her yerde her şekilde yiyeceğe ulaşabiliyor olsa bile buzdolaplarımız full dolu. Çünkü sürekli bir kaçınma hali içerisindeyiz ve sürekli geçmişte olduğu gibi bir yerlerden kaçıyor gibi sürekli olarak yemek yiyoruz. Bu modern dünyadaki obezitenin de aslında geçmişten kaynaklandığının bir göstergesi diyor yazar. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Bunun gibi birçok aslında tespit var kitapta. Tabii yazarla aynı görüşte olmadığımız yerler de oluyor. Din üzerinde de, yani din, kültür, kadın erkek eşitliği vesaire üzerinde de bazı kurgu olduğuna dair söylemleri var yazarın. Ama bunun dışında söylediği birçok şeyi aslında düşünmenize neden oluyor. Ben kitabı gerçekten çok beğendim ve herkese tavsiye ederim. Muhtemelen zaten okumuş bile olabilirsiniz çünkü çok popülerdi. Özellikle 2017-2018 yıllarında çok popülerdi. Bunun devamı olan kitabı da almayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Fikirlerimi paylaşmak istedim sıcağı sıcağına. Henüz daha hala kitabın son sayfalarındayken. Kitap dediğim gibi öneriyorum ama biraz önyargısız okumak lazım. Eğer bakış açınızı hayata dair ve insan davranışlarına dair bakış açınızı değiştirmek istiyorsanız mutlaka okumalısınız. Kalın olduğuna da bakmayın bu arada. Akıcı bir kitap. Bazı çok küçük yerlerde sıkıldığımı söyleyebilirim ama onları da hızlı bir şekilde okumaya çalıştım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.